Ибн Ӏаббаса дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «رخص للشيخ الكبير أن يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا». Къавелла волу стагана мархе бат чу ваьлла волу. Къавелла ву иза. Цунна АллахӀа йина облегчение ю. Цунна АллахӀа атта дина. Цунна марха даста мегаш ду, марха ца лоцуш Ӏен мегаш ду цунна. Иштта йоккха зуда хуьйла иза, воккха стаг хуьйла иза. Амма хӀора ша дасташ, достуш долу мархана тӀера юург яла еза аьлла цо. «ولا قضاء عليه», и мархаш кхин тӀелаца езар а дац цо. ХӀора мархана тӀера юург лур ю цо, и марха кхин тӀелоцур дац цо. Иштта цомгуш волу стаг а вогӀу юкъа. Масалан, цомгара дӀадер доцуш долу цомгар ду цунна тӀехь. Вылечиться дийр доцуш долу цомгар, дегӀа тӀехь чӀагӀделла долу цомгара. Иштта волу стагана а то же самое марха даста мегаш ду. ТӀаккха хӀора ша дастина долу мархана тӀера кафарат дер ду цо, юург лур ю цо. Окху хьукман юкъа вогӀуш ву иза аьлла Ӏеламнаха. Иштта окху юкъа йогӀуш ю доьзалхо вакхош йолу зуда, я доьзалхо чунахь йолу зуда стаг. И ши зуда окху юкъа йогӀуш ю, окху хьукман юкъа. ТӀаккха цу шиммо мархана, хӀора даьстина долу мархана тӀера кафарат лур ду цу шиммо, юург лур ду цу шиммо. ТӀаккха цу шиммо марха тӀелаца дезий аьлча, цуьнан хьокъехь жимма Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла. Ибн Ӏаббасигара, Ибн Ӏумаригара достоверно хьадеана ду: «أنهما أمرا بالفدية دون القضاء». Цу шиммо просто юург лур ю хӀора мархана тӀера, амма и мархаш тӀелоцур дац цу шиммо аьлла. Ибн Ӏаббаса аьлла иза, Ибн Ӏумара аьлла ду иза. Цу шинне дош ду иза. Амма имам ШафиӀи, Ахьмад бин Хьанбали мазхӀабехьа, церан дешнаша юург а лур ю, марха тӀе а лоцур ду аьлла.